Bo lebitso la ntate morwalo me a halang ke a le amohela bana ba ntate ke a le mema bana ba ntate ke a le kopa bana ba ntate ke a le kgotsisa bana ba ntate ke re kgotso go bazalane le dipastor tsa bona kgotso go masione le baruti ba bona kgotso go bakgethwa ba gešo ba maloba ba IPAC le ba priesta le bo reverend ba bona kgotso go bakgethwa ba ka mogae ba Enosh Global Holiness Church kgotso go maapostolo ba seketlelo sa Ntubu kgotso go ba Kreste ka moka ga bona bana ba ntate ba dumelang gore Modimo o teng ke a le mema bana ba ntate le lena ba leganetšang ke na le rona ka ga mosebetsi ona gore re tle re itse go rutega re tle re tope se sengwe bana ba motho a re mathaganeng tlhogo ya tie gobane re le bana ba motho ba bohle ka moka pele ga sefatlhego sa ntate o ešwa magodimong re a lekana e fela le ge go ena le bakgethwa ba tlotswa badiši ba kgethetsweng go diša mohlatlong Modimo a o ratilego go swana le bakgethwa ba Enosh Global Holiness Church bao kgethilwe go ntate Masete yo sebakeng sena a bolelang le lena go le diša ona mohlapong jwale bona ba ntate jwa ka mehleng re tlo swalela ko re meme ntate Yeshua magodimong gore go bena kena ka ga mosebetsi ona go bena a tlo go re tsamaiša mosebetsi a re sepedišetša mosebetsi ona go tloga mathomone ba go fitlha mafelelong gobane mosebetsi ona kwa ya gagwe nna ke moromiwa ke ka moo ke bonang go le bohlokwa gore re mmeme ena mong a be ka gare ga mosebetsi o go be yena yo a tlo go re tsamaišetša mosebetsi ona e le mosebetsing wa gae go tloga mathomong ba go fitlha mafelelong gobane mosebetsi ona ga se mosebetsi wa motho wa lefase ke mosebetsi wa mong ka sebele yena mokgethwa wa mathomo ntate Yeshu wa magodimong a re keneng bana ba ntate a re poneng mahlo re mo kgopeleng gore go tle ba yena a tlo go re tsamaišetša mosebetsi ona go tloga mathomone wa go fitlha mafelelong go rialo ke a le kopa a re poneng mahlo re mo kgopeleng gore a tle a tsamaye le rona mo lebitsong la ntate morwalo me a halang Modimo wa lerato Modimo wa bophelo Modimo wa kgaogelo wena o re kgethileng re le ba bapudu wa re kgetha re se selo re le matlakala fela mme wa re tšea wa re batametša kgauswi ga gago gore le kgono re tle re ikgantšhe ka wena gore le kgono re tle re ipitše bana ba gago gore le kgono tlo re bitše bana ba gago bona wa re tšhela ka fase ga lephego la gago le letona lephego la bophelo gore lefase le tle le go tsebe ka rona re a itebogela ntate goba o re kgethetše bophelo re a itebogela ntate goba o re kgethetše go ipshina ke ka moo ntate re itebogelago re bonang go swanetše gore re itebogele gobane ga re dibodu tša go nagana gobane dibodu tša go nagana le ge o ka mofa a ke no re mohlho mongwe bogobe a tshwere ke tlala o tla lebala go leboga jalo ge e le rena ntate re ikopela ka dinako ka moka pele ga re kopa bogobe pele ga sefatlhego sa gago re kopa bogobe re kotšang pele ga dinao tša gago
re a tshepa ntate re ke ra re kopa bogobe wa re fa le speaker ke ka mo ntate re gore fe bophelo re fetse tsohle ka moka tseo re na go le tsona dipelong tša rena tseo re di wishang gore kgone go di fitlhelela bona bana ba gago ntate ba na le tše ba di balabalang dipelong tša bona tše e le go sephiri magareng ga gago le bona mme a gore ntate tše ba di kopang dipelong tša bona e le tše dintle fela e se tše dithata e se tše dimpe gobane le wena go se wena e mobe mo ba lokolole tsona ntate ba lokišetše ba kgone go di fitlhelela ke a ba kopela ntate pele ga sefatlhego sa gago a gore ba bohle ka moka ga bona ba ba keneng sebakeng sena le rona ka gare ga mosebetsi ona o ba gaogele o ba utlwele bohloko godimo ga tše tsohle ka moka ga tsona tše ba ratang go di fitlhelela dinyakwa tša batho ke tše dintši dinyakwa tša bana ba batho ke tše dintši dinyakwa tša bana ba gago ke tše dingata mme tše tsohle ka moka ga tsona ntate ge o ratile o sa baballa melato o ka di lokiša ka pono ya leihlo o rialo ntate ke a ba kopela hle o se ke wa baballa melato ba leballe melato ya bona yeo ba e tsebago le yeo ba sa e tsebego gore ba tle ba tsebe go tla go kgwetša gago le pele ga sefatlhego sa gago gore ba tle ba itse go kgwetša gago le pele ga dinao tša gago gobane ge o ka baballa melato ya bona e šira letšatši ba ke ba kgwetša gago le ya gago ke ka mo ntate ke re go tle ba lebalele gobane letšatši ka letšatši ba go direla diphoso hle ntate re sa go gapeletše re kopela pela gago o ka re ka kopo ena ke kopela bana ba gago mme wa ba direla mogago ba bohle ka moka ga bona ba e leng bana ba gago ba Inostropal Holiness Church le ba e seng ba leloko la Inostropal Holiness Church bao ba sa planang go ba leloko le ba ba keneng le rena ka gare ga mosebetsi o wona wa primaring ena go le maloko go se maloko ba utlwele bohloko gore ba jwago ntate ba ba leng diphateng ba ba leng ka dipetlele bao ba jwago ntate ba ba le ka gare ga mathata o ba gaogele ntate o ba fodiše o ba utlwele bohloko ntate o ba aparetše ka lerato la gago le borutho gobane ba bangwe ba bona ke di-bread winners ba bangwe ba bona ke bontate ke bomme ba e leng gore ba na le bana ba hlokometše malapa ba hlokometše bana bao ba ile go a ba šokofatša ka bona ntate ka bona ntate bana bawe ba kgotša se sengwe tafoleng ba kgona go ja ba pela ke ka mo ka dinako ka moka ntate re rapediša go ditlatla tše manyala a baloi gore ba seke ba utswa maphelo a bana bao ba gago ke ka mo ka dinako ka moka ntate re rapediša go ditlatla tše manyala ba ba šomišang ke diabolose ba dikebekwa gore ba seke ba utswa maphelo a bana ba gago bao ba nago le masea le bana le responsibility ye tletšeng ya gore ba hlokomele bana bao e leng bana ba gago o ba adimile go bona bao bona ba ba bitša gore ke maseana a bona a tate ka lerato la gago ke na le rona ka gare ga mosebetsi o mme o bona tlo go tsamaiša go tloga mathomone wa go fitlha mafelelong lebitso le gago tate morwa le moya gelang amen re a leboga bana ba ntate re a itebogela pele ga mosebetsi ona e leng mosebetsi wa ntate mosebetsi wa hae ka sebele ga se mosebetsi wa motho wa lefase ke ka fawe re re go kenang le rona e tlang ka gare ga mosebetsi ona
le tle le kgone gore le tle le tope se sengwe tsenang le rena ka gare ga mosebetsi wa lekgono mosebetsing ona wa primaring ena e le mosebetsi wa modimo letšatšing la lekgono le lentle letšatši la sabata letšatši le modimo a ilego a le kgethela bana ba gagwe gore e be letšatši le ba tlo go tlogela dilo ka moka mme ba lebane le yena ba khutše ba motumiše ba tlogele mepereko ya lefase ba lebane le yena mme ba Jewish ba Juda ka go rata business go feta go hlompha ntate Yeshua wa magodimo ba tšhentšha letšatši la sabata letšatši le le kgethetšweng gore ke la ntate Yeshua wa magodimo le re swanetše go motumiša ka lona mme ba tšhentšha letšatši le ba kgetha letšatši la sontaga ba re ke lona lewe go tlo go tumiša ntate Yeshua wa magodimo ka lona mohlala o mokgausu ko ngwana ntate ge o ka ya mo sekolong sa gausu le mo leng teng wa re ha o fihla mola wa nyaka classroom ya grade R wa boledišana le mem wa re ke kgopela bana ba bampalle matšatši a beke ke a go tshepiša ngwana ntate ba ka seke ba thoma ka Monday ba tla thoma ka Sontaga yewe ke sešupo sa gausu seo e leng gore se hlatselela tabe ke bolelago o tla ba tla thoma ka letšatši la Sontaga le ba go balela matšatši a beke ba ka seke ba thoma ka letšatši la Monday Sontaga ke letšatši la mathomo la beke e fela ba Juda ka go rata business ba tšere Sontaga ba e dira letšatši la go khutša ba tšere Sontaga ba e dira letšatši la go tumiša modimo e le ge ba be ba nyaka go oketša matšatši a business ba tšea sabata ye wena o e tsebago ka leina la Saturday ba e bušetša ka matšatšing a mmereko lebitso la ntate ga le bokwe lebitso la ntate ga le tumišwe jalo ngwana ntate sebakeng sena re kene ka gare ga mosebetsi wa ntate yowe a tlogo re tsamaiša ka tsela ya gagwe ya seetša yowe a tlogo re gakolola a tsamaya le rona lefaseng mona bana ba batho ba timetše lefaseng mona diabolosi o leka go thopa maphelo dipelo megopolo tša bana ba batho gore ba wele ka gare ga lešakana la gagwe yeo ke ntwa yeo e thomilego mathomong kua moragorago kua ge modimo a be a raka diabolosi ka legodimong gopola ngwana ntate a senke a raka yena a le noši o mo rakile le barware ba gago ba babedi go na le di-fallen angels tša gape tše pedi tše di rakilego le diabolosi ka legodimong bona diabolosi le barongwa ba babedi bao ba go rakwa ka legodimong e be le bana ba modimo e be ba le ka gare ga kgoro ya modimo e fela ba le mahlatšana a go ba feta ba swalela ke gore modimo a ba rake jale ba teng mona magareng ga maphelo a rona mo lefaseng mona ba lwa le modimo ba leka go le thopa gore setšhaba se se ntšhi se wele ka lehlakoreng la bona ba leka go le thopa gore le wele ka thokong ya bona bona ba lefa megopolo ye mešele bona ba lefa dipolelo tše dišele bona ba lefa mahlapa a go roga ka tate Yeshua wa magodimo bona ba le hlakahlakantšha la tšea modimo le badimo la ba hlakantšha bana ba ntate bona nna ke hlatse ga ke bolele ka yo mongwe ke bolela ka nna ke hlatse modimo yo ke leng ka gare ga yena e le modimo ka o tee le wa Enosh
modimo yo ke leng ka gare ga ena e leng modimo ka o tee le wa Enoshi, e leng modimo ka o tee le wa morena Jesu, e leng modimo ka o tee le wa Abrahama, Isaka le Jakobo, e leng modimo ka o tee le wa Adama, modimo ka o tee le wa Samuele, modimo ka o tee le wa Paulo, modimo ka o tee le wa Hezekiel, e leng modimo ka o tee le wa John, modimo ka o tee le wa Moshe, modimo le ka o tee le wa bakgethwa ba tlotlwa ba modimo ka moka ga bona ba ba ilego ba kgethwa ke yena modimo ka sebele ba tla lefaseng ka peakantsho ya gagwe gore ba tle ba kgone go lwantšha diabolosi, gore ba tle ba kgone go lwantšha diabolosi, ba rute bana ba gagwe dithuto tša gagwe. Yena ntate Ešo wa magodimong, yena modimo yo ke bolelang ka yena o tsamaile le nna spiritually. Bona ngwana ntate ke kopa o bule ditsebe tša gago gantle gore o tlo o mamele taba ena ke bua moo. Ke a go tsebiša ke re modimo o teng, diabolosi o teng, ebile ga a rakoa le noši, o rakilwe le barware ba gago ba babedi ka legodimong ba teng batho bao. Ene ke a go tsebiša gape ke re badimo ba teng ebile ba phela ebile ba wela ka fase ga diabolosi le barware ba gago ba babedi. Badimo ba tswa kae na gore le kgono ba bangwe ba ba dirile gore ba feta modimo, gore le kgono ba ba kgomaretša kgausi le modimo. Bona badimo ge ba nyakile go kgomarela kgausi le modimo, ba swale ba mo kgomaretse ba sa le teng lefatsheng mona ba sa phela, gobane kahlolo ya modimo maphelong a rona e teng go rona re santsane re phela, re santsane re buša moya re sa le mo lefatsheng. E fela o nkwešiše bona ntate, ke re bophelo bo teng ka morago ga lehu. O ka kgetha gore o nyaka go tšwela pele ka bophelo bja gago ka gare ga kgoro ya modimo, o ka kgetha gore o nyaka go tšwela pele ka bophelo bja gago ka gare ga kgoro ya diabolosi. Ke moo re kgwetšago bona bao ba re ko badimo. Bona ngwana ntate, bula ditsebe tša gago, bula ditsebe tša gago, o mmamele, o nkutlwe, o bo nkutlwisise ka re modimo ke leng ka gare ga yena e leng modimo ka o tee le wa Enoshi. Enoshi yo e lego morwa wa Seth. Seth yo e leng morwa wa Adama wa boraro. Yena Enoshi yo e lego mokgethwa wa mathomo yo modimo a ilego a mokgetha a moromela lefaseng gore a tle a rute dithuto tša gae. Morago gage modimo a be a kwatišitše ke gore batho ba a ba rometšeng lefaseng mona ba etsa boithatelo, ba dira boithatelo, ba dira ka fawego ratang bona, ba e gapa ba e kgoroša, ba rapela modimo ye šele. Bona ngwana ntate ge ke bolela ka modimo ye šele ke bolela ka bona badimo bao ba rapela di-idols, ba tsamaya le mo ba tšea maswika a digauta le a mangwe ba bopa diswantšho ba di rapela ba re ke modimo. Mme ka gare ga ge ba rapela tsona diswantšho tšeo ba feleletše ba bitša leina la modimo ka tsona diswantšho tšeo, ba tšea leina la modimo ba lefa ka godimo ga diswantšho tšeo. Bona ntate, timelo yeo le go ka gare ga yona ga e thome lekgono ka wena. Timelo ye o leng ka gare ga yona ga e thome lekgono ka wena, e tšwa kgole. Gona kwa setšhabeng sa mathomo sa baheberu ke moo e thomileng teng moo. Ene yona timelo yona yeo ke bolelang ka yona ke yona yeo ya go dira gore modimo a kgethe Enoshi e leng mohlanka wa gagwe wa mathomo yo a ile go a mo kgethela go tla go ruta dithuto tša gae mo lefaseng mona. Bona ka go hlalošetša ngwana ntate ka re nna ke tsamaile le modimo wo ke leng ka gare ga yena, modimo yo a lego ka mo go nna, modimo o tee le wa Enoshi.
raya ka fase ga lefase le raya underground bona borra science ge ba lebeletse ka fase ga lefase le re mo go lona ba bona metsi ba bona bodiba bona di geologists ge ba lebeletse ka fase ga lefase le ba bona bodiba jwa metsi ba bona bodiba jwa metsi bona jwalo go tlhabosetse gona ntate ke re ke tsamaile spiritual le modimo ona rena ge ke tsamaya le modimo wa ka yo ke senkeng ka mmona ka mahlo ke be ke tsamaya le ena fela ke utlwa ka lentšu a bolela le nna ka lentšu fela ga re tsamaya re ya ka lefase le ka fase ga lefase le ka fase ga lona rena goba nna le modimo wa ka ga senke ka kgotša metsi ke goditse mašaba-šaba a batho ka gare ga mašaba-šaba awe ke tsebile motho ka o tee fela e le go kuku wa ka wa sesadi yo a belego go mma wa ka yo a ntswetšego e fela e be a na le kuku yo mongwe ba tswa ka gare ga mašaba-šaba a ba tla go nna ba nthiba ka matsogo gore ke se ka tsena ka gare ga kgoro ewe e le ge ba be ba sa tsebe ba sa lemoge gore ke tlile le modimo wa ka bona ka moragonyana modimo wa ka a ntsebiša lentšu la bua le nna lentšu la bolea le nna la roa ba bona batho ba ke bawe ba bego ba sa ntlhankele ke bao ba bego ba sa tsamaye ka tsela yaka ge ba be ba sa le ka lefaseng le la re tswang mo go lona e le ge modimo wa ka a šupetša lefase le go jwale re le go mo go lona morago ka sebakanyana ra tsamaya ra bua ka mo lefaseng le wa se fele nako ra feta ra leba ka legodimong ga re fitlha ka legodimong ka hwetša mašaba-šaba a mantši ba bego ba apere seaparo ka setee sa go swana bontate ba apere di-two piece bomme ba apere di-two piece tša mmala ka o tee tša go kgabišiwa ka ribbon ya go swana mo mafelelong mo ribbon go ba kanta di-jackete go ba di-blazer tša bone be di kgabišitše ka ribbon ka ete ya go swana ba apere le dikefa le tsona goba dikuana le tsona di kgabišitšwe ka ribbon ka ete ya go swana le ya go kgabišwa dibaiki tše goba di-blazer tše bona ngwana ntate mašaba-šaba o ka go a go tša ka legodimone ba be ba nthabetse bomme le bontate lentšu la re go nna la re wa ba bona ba ke bao ba go ba tsamaya ka tsela yaka ke bao ba go ba ntlhankela ge ba sa le ka lefaseng le la re tswa mo go lona e re ke se ke ka tla ka go botša maaka ngwana ntate ke re ka gare ga bona go na le mo kile go ka mo tseba ge nka hlaloša seo ke tla ba go botša maaka ga go nna le yo ke ile go ka mo tseba ka gare ga bona e fela ke batho ba ba tletse ka lethabo ngwana ntate ke tle ke go hlalošetše gape ke re modimo o ke leng ka ga ena o consulta le nna o bolela le nna go na le batho ba nšupeditše go bona lefaseng mona bao ba loyago ba ke ba tsebago ba bangwe ba tle ba dithai o keke wa ba naganela gore ke ba lona ba bangwe ba bona e be ba tsena ka gare ga branch ya IPAC le nna ya branch ya Namagale branch e fela ka nako e re na le sana le bona be ke sa ba tsebe gore ke ba lona mara ge ke bolela jwalo ba tlogile ka lefaseng la ka keno ba bararo ka palo ba modimo a ile go a ba tšea a ba tliša mo go nna ena ke mengwaga ba robetše a nšupetša bona a roa ba bona ba tsena ka kgorong yaka gobane ge ba sa le mo lefaseng ba e ba loya bona yo mongwe mo gare ga bona ebile go tloga go le moruti ba moprista yo mongwe mo gare ga bona go tloga go le moruti ba moprista yo mongwe e be go le secretary yo mongwe o bile go a ba chairperson
bona mola gare ga batho ba a re ka godimo gare ga bona a re wa mmona yo le batlogolo ba gago ba sa loya bona ge ke bolela jalo batlogolo ba gago ba sa le teng mo lefaseng mona ba sa na le rena mo lefaseng bona ka re modimo ona o consulta le nna modimo ona o nšupeditše dilo tše dingata tše dingwe tša tsona ke tše ke sentse ke di tlhalošitše tšewe e leng gore di amantšhwele tša balong ge o tsamaya wa tsena ka gare ga Twitter wa tsena ka mogare ga Facebook wa tsena gona mola go Google wa nyaka Enosh Global Holiness Church ke mo o tlo go hwetša ditaba tše ka botlalo goba wa tsena ka gare ga website ya sekolo saka sa Strasbourg C College go tsene ka kwa gare ga website kwa tlase kwa o tla hwetša linki ye re go Strasbourg Christian Affairs ka gare ga yona go tsena o tla hwetša ditaba tša ka dithero tša ka tše dingata goba wa tsena ka gare ga YouTube wa re Enosh Global Holiness o tlo hwetša ditaba tše bona nke ke ka di bala tše dingwe tša tšona ke di badile kwa morago tše dintši dumelela le nna ngwana ntate ke ya go hlalošetša ke re bophelo bo teng ka morago ga lehu ke ya bua ke ya go hlalošetša gape ke re modimo a o ahlole ka morago ga lehu kahlolo ya gago e teng mo go wena o sa le mo lefaseng o sa le ka gare ga bophelo jwa mo lefaseng le re leng ka gare ga re leng mo go lona ge bophelo ba gago e le jwa maleba e le jo we modimo a bo amogelago o tsamaya ka tsela ya gagwe o e na le ditsebe ya go tshepiša ngwana ntate o tla re le ge o tloga ka lefaseng le wa tšwela pele ka bophelo o le ka gare ga kgoro ya modimo ye e leng ka legodimong e se ya Satan e lego ka fase ga lefase le le mo go lona ke ya go tshepiša ngwana ntate go le lefaseng le wa phela bophelo jo bošele wa roga ka modimo wa se tsamaye ka tsela wa ba le molomo o motona go bolelago tše o sa di tsebego bona ngwana ntate Satan o na le maatla mo godimo ga gago gobane Satane ga belegwa kampa ya motho wa mme Satane le mangolo ya mabedi ba rakilweng ka legodimong ba belegwe ka mokgwa wa semoya ke ka moo ba nago le maatla godimo ga motho yo a belego ka humpu ya motho wa mme mo especially yo we a sa tsenang ka gare ga kgoro ya ka gare ga sekele ya modimo a sa tsamayego ka taba tša modimo ke mo we ba kgonago go ba le maatla ka godimo ga gago mme ge ba ka go šomiša ba ka go diriša tše tšohle ka moka ga tšona tšewe di tla go ba di diregala ka thato ya bona o ka roga ka modimo o ka roga ka batlotšwa ba modimo o ka roga ka bakgethwa ba modimo o ka bolela ka maleme a šele a thogako a lenyatšo e fela o diriša ke gore o thupilwe o le ka legorong la diabolos go teng mona go a tsefa ka legorong la diabolos ka legorong la diabolos le gona go a tsefa o tla di kgwetša tše tšohle ka moka ga tšona tšeo di nyakago tša go go thabiša mme le ge o tla ba le ka gare ga tahlego mohlomongwe ebile o sa lemoge gore o ka gare ga tahlego ka re bophelo bo teng ka morago ga lehu yo mongwe le yo mongwe yo a tlogago ka lefaseng le o ya go tšwela pele ka bophelo o tšwela pele ka bophelo ka kgorong ya modimo goba o tšwela pele ka bophelo ka kgorong ya diabolos badimo ba bolelang ka bona ba
ke bawe ba lego ka kgorong ya diabolos. Bona ke a go tlhalošetša ke na le mohlala wa kgauswi. Mohlala wa kgauswi ke nna. Mohlala wa kgauswi ke gore Modimo wa le go go nna yo a tsamaile go le nna ya le nna ka lefase le spiritually. O nšupeditše bokwaka yo a robetšego a fetile mo lefaseng ke sa na le mengwaga ye mennyane ya kwa fase-fase. Bokwaka wa sesadi yo a bele go mme wa ka yo a ntšwetšeng. A re wa ba bona batho ba a akaretša le ena bokwaka. A re ke bao ba senkeng ba tsamaya ka tsela ya ka ge ba sa le ka lefaseng lela go tšwa mo go lona. Jalo go dumela gore bona bawe ke bona bawe e leng gore lena le latelago ditaelo tša bona le ba bitša gore ke badimo. Lena le latela ditaelo tša bona le ba bitša gore ke badimo. Yes, of course, ba teng ba phela efela ga ba ka kgorong ya Modimo, ba ka kgorong ya diabolos. Jalo lengwalo la rena la lekgolo le ilo reeletša ka tahlego ye re bolelang ka yona ye. Tahlego ya batho bao ba sa dumelego gore Modimo teng. Mme la boa la re fa di-benefits tša bao ba dumelang gore Modimo teng. Bona malobanyana mo re feletša go hlakana ke be ke bolela go ruta ka dithuto tša lengwalo leo le bego le bolela ditaba tša go nyaka go amantšhwa le tše ke di bolela go lekgono. Le lekgono Modimo santsane a re kgethetse lengwalo leo le yang gore šupetša gore yo a dumelang gore Modimo o teng a ba a tsamaya ka tsela ya gagwe. A ba a tsamaya ka tsela ya gagwe. Modimo o tla mo putsa, Modimo o tla mo fa, Modimo o tla mo okeletša le matšatši a bophelo. E fela yo a timetšego lengwalo le le a hlaloša romokwa ke yo e molomo wa gagwe o nago le thogako e rogago Modimo. Ngwana ntate, ga re bolele ka dilo tša go naganela, ga ke bolele ka dilo tša go naganela. O mfapantšhe le pasta yola wa gago yo a bolelago ka ditaba tša go naganela. O mfapantšhe le pasta yola wa gago yo a šomišago dihlare goba dipheko tša diabolose fela a re ga e tlapela ga gago a bolela ka Modimo. Ditaba tše ga di tlo go nna ngwana ntate. Re di kgwetša mo lengwalong la Habakuku 2, mo go moprofeta Habakuku 2. The whole scripture sa Habakuku 2 se bolela ka baruti ba maaka, se bolela ka baruti ba go šomiša dipheko, se bolela ka baruti ba go rapela Modimo ye šele. Efela ge ba tšika ba e tlapela gago ba bolele ka lentšu la Modimo. Gola meraba ya bona e tletše kang ka dipheko. Mola madi a bona a tletše ka ene ka dipheko. Efela ba apara letlalo la nku ge ba fitlha pela ga gago ba thumiša Modimo. Man, go bonolo gore ba bangwe re kgone go di bona man. Bona o tla ba bona ka mediro ye e tshwana go lela ka kua ga dingaka ka molago Sankoma. O tla bona maloko wa bona goba baeti ba bona ba ba etetšego ka mo kerekeng ka lona letšatši lana leo. Bontši ba bona o tla ba bona ba wela fase ba ragaraga ba rurumela. Taba tše jwale ka tšeo re di kgwetša kae gona ka kua go Sankoma. Gona ka kua go Sankoma ka mola ge ba tea malopo ba thwasiša ba diraine ba bina ba practice go diraine. Re bona ditiragalo tše di jwale ka tše mo re bona go batho ba wela fase ba rurumela. Na ga o kgone go bona gore batho ba ba šomiša pheko ka ete bona bopasta bao ba gago ba di-stage dramas ba šomiša pheko ka ete
le yona ela ya ka kwa a go sanko jwale le kgono ka ga lengwalo le re tla go tseba se le go nnete le se go nnete re tla go tseba tsela yewe re tshwanetse gore re šomiše ya go latela modimo ba go hlompha modimo re tla go tseba le bawe e se go ba modimo ka dipolelo tša bona le ka mokgwa ya maphelelo a bona bona ga ke bolele ka wena ngwana ntate wena wa lelemo le boreledi wena wa go ikokobetša ntwa o ntse o tseba gore mollo yo mogolo bona o lala o re tshela re robetše e fela mo go nna e tla o tlo leke o bone gore na o tla kgona na gobane modimo o ke leng ka gare ga ena o fentše kgoši ya gagwe le go diabolosi bona modimo o ke leng ka gare ga ena o ntsamaiša le mašole a mabedi bao e leng gore ka mahlo a nama o ke kwa ba bona bao e nna le bona re kitimiše go diabolosi ra lwa le ena ra mo fenya jwale wena molotšana teng nka re ke fentše diabolosi kgoši ya gago wena ke wena ene pele gaka wena o ka dira ene o tla re go fitlha mo go nna go ya ka fa modimo wa mpontšhitšeng ka teng ke tla go tšhouka go ka ngwana wa motho a tšhouka ke motlakase bona ke ya go tshepiša ke re ke kwa dira selo ga ke ka gare ga modimo wa apara go dišothi e tla o tlo leke bona la ka lehu le tla ba e la modimo lehu la bao ba šetše go morago bao ba tsamago ka tsela yeo ke tsamayang ka yona e tla ba la modimo e keke ya ba la go utswa ke molotšana wa lefase e keke la ba la go utswa ke mathasana a diabolosi goba yena diabolosi ka re diabolosi ke mo kitimišitše le mangolo ya mabedi a re tsamago le bona ra mo fenya bjale wena e tla o leke ge ba yo kgoši ya gago a sanka a go tsebiša ge ba a tliša report e tla o tlo o leke o bone gore tla hlakana le yo bona wena sekatlatena sa go roga ka modimo o lahlegile modimo ga a hlakane le badimo modimo o se ke wa mo lekantšha le badimo ebile ga ba kgorong ka e tee ke go hlalošeditše ngwana ntate ke re sathane o na le batho ba gagwe bao ke naganelang gore ka ba e le bona bao le ba bitša gore ke badimo gobane modimo wa ka ga ntsebiša bona ga se nke a re wa ba bona ba ke badimo ba o ile wa ba bona ba ke bao ba bego ba sa tsamaye ka tsela yaka ke bao ba bego ba sa tsamaye ka tsela yaka ge ba sa le ka lefaseng le la re tswa mo go lona gare ga bona ka tseba koko wa ka mmelega mme wa ka wa mme a e na le koko e mongwe ga ke motsebe ba le ka go nthiba ka matsogo gore ke se ka tsena ka kgoro eng gobane motlho mongwe e ba nagana gore ke tlogile ka lefaseng la ka mono ke ya go ba joina gobane jaaka moo ga di tsefe e be ba nthiba ka matsogo bona ngwana ntate wa tsebe ke yowe a nago le mogago wa tsebe ke yowe modimo ona a mogaogetšeng gobane ke yena yowe a tlogo kgwetša tsela ya maleba e fela wa go thibana ditsebe ke yena yowe a tlogo tsamaya ka tsela ya leswiswi a tsamaya ka tsela ewe e tlago mo lahlela ka gare ga dihele ke a dumela ngwana ntate gore ka tsebe ya gago ge o dumela wa ba wa fetša wa tsamaya ka tsela ena re o ruta go yona o tla ba wa lehlogonolo o tla tšhireletšega tše tšohle ka moka ga tšona tše o di kgopelago o di rapelago o di wišago di tla phethagala re na le mehlala ye mentši ya bao ba šetšego ba ile ba ikokobetša ka fase ga modimo ona mme ba fetša ba golega
ba fetša ba thušega re na le mehlala e mentši re ke ra e bala ra e fetša jwa ka ga ke šetše ke go eleditše ka tsena ka gare ga YouTube on Enos Global Wellness Church ke šetše ke go file mo o tlo go hwetša ditaba tše mme o tla hwetša dithero tše wa hwetša le bopaki ba bona ba modimo ba bangwe wa hwetša tše tsohle ka moka ga tsona wa hwetša le testimony yaka yeo e go tlago go tsebiša gore ke tsene jwang ka gare ga ministry wo testimony yaka e tlogo go tsebiša gore ke kgethilwe pele ga ge ke kgomarela mpa popelo ya motswadi gore ke tle ke kgone go šala mohlapo morago ditaba tšeo di teng ka gare ga testimony yaka jwale o ntumelele ngwana ntate re bale lengwalo le re tle re kgone go tseba gore na lengwalo la lekgolo le re tshwaretšene re tle re kgone go tseba gore na lengwalo la lekgolo le reeletša ka ene gore re tle re kgone go rutega lengwalo la rena la lekgolo ngwana ntate le kry-ega mo go Psalm wa lesomesela Psalm 16 hlogo ya lengwalo e re lethabo la ya golofela go modimo lethabo la yo a golofetše go modimo lengwalo la rena ke le lekoroto e fela ditaba tša lona ga se tše dikoroto ditaba tša lona ke tše dintšhi ditaba tša lona ke tše di tshwerego dithuto tša bophelo ro tloga le lona go tloga mo verse 1 ra feleletša le lona mo verse 11 lona le balaga ka tsela ena bula ditsebe ngwana ntate bula ditsebe ngwana ntate bula ditsebe ngwana ntate lona le balaga ka tsela e modimo ntite gobane ke khuta ka wena morena ke mo rerile kare o mong wa ka ga ke na e a go fetago ka go botega ga ke na yo a go fetago ka go botega ba kgethwa ba monageng bona ke dinatla ba kgethwa ba monageng bona ke dinatla tša go nkgahla ruri ba kgethwa ba monageng bona ke dinatla tša go nkgahla ruri mahloko a etela bao ba latelago yoshile mahloko a atela bao ba latelago yoshile didimo tša bona tša madi ga ke di diri bona ngwana ntate lengwalo mo le bontšha gore wena go tsamaya ka tsela ya nnete o sa rapele badimo didimo tša bona tša madi ga ke di diri mathata a wela bao ba latelago yoshile mahloko a atela bao ba latelago yoshile didimo tša bona tša madi ga ke di diri gomme maina a bona ga ke a bole ka molomo wa ka bona ngwana ntate ge o sa bitše maina a bao ba robetšego ba badimo bao ba welang gona ka moo ga legoro la diabolos mme wa ba bitša ka modimo ka maina a bona o ba phasa
o tla ba yo a atlegilego go ka seke wa ba bitša, o tla ba yo a phologilego go ka seke wa dia diphaso, o tla ba yo a go phelago go sa felego ge o ka tsamaya ka tsela ya Modimo wa se tsamaye ka tsela ye šele, gobane mathata a tafalela bao ba tsamayago ka tsela ye sego yona. Legae la ka le leruo la ka ke Morena, legae la ka le leruo la ka ke Morena. Bona ngwana ntate go e tshepetse Morena o tla phela, go e tshepetse Morena tša gago di tla loka, diabolosi le mangolo ya gagwe le go baloi ba tla go foša ka meleko e fela ba palela, ba tla go traya ba palela, ya ba ile ge ba makala gore na go diregang ka wena. Gantši ke ge Modimo a tla ba le mo go wena, gantši ke ge Modimo a tla ba tsene ka gare ga gago. Ke mang yo a fenyago Modimo? Ga a gona mo lefaseng, ga a gona kua legodimong, ga a gona ka gare ga metsi, ga a gona mo lefaufaung. Modimo ke yo maatla, ke yena mohlodi wa tše tšohle ka moka ga tšona. Ke ka moo re go itshepele yena, ke ka moo re go ikgethele yena gore o tlo kgwetše bophelo bo bo sa felego jwa lethabo, bophelo bo sa felego jwa lethabo. Legae la ka le leruo la ka ke Modiki, ke Morena. Kabelo ya ka e dula e le ya ka wena, kabelo ya ka e dula e le ya ka wena, kabelo ya ka e dula e le ya ka wena. Nna ke aroletswe felo ga monate, nna ke aroletswe felo ga monate, ruri nna ke agišitšwe mo go kgahlišago, ruri nna ke agišitšwe mo go kgahlišago. Ke a go tshepiša ngwana ntate, ke go tshepišitše ka re ge o ka bula ditsebe tša gago mme wa dumela go sewe ke go ruta go sona nakong ena primaleng ena, wa fetoga ka gare ga bophelo jwa gago jwa manyala, wa fetoga ka gare ga bophelo jwa gago jwa botswa, wa fetoga ka gare ga bophelo jwa gago jwa manyala, wa fetoga ka gare ga bophelo jwa gago jwa bofebe, wa fetoga ka gare ga bophelo jwa gago jwa bokhebereshe. O tla tsena ka gare ga kgoro ya ntate, o tla gaogela, wa fetoga ka gare ga pelo ya gago ye mpi, wa fetoga ka gare ga bolotsana jwa gago jwa go fetša maphelo a batho, jwa go tšea batho o ba bua bo ka dintšanyana. Bona wa tšwa ka gare ga manyala, Modimo ona o tla go gaogela, Modimo ona o tla go tšea a go dira ngwana wa gagwe, Modimo ona o tla go fa bophelo. O tla nna kanana, o tla nna tulong ye ntle, o tla nna ka gare ga boiketlo, o tla phela ka gare ga boiketlo. O ka seke wa tlhasela ke malwetši, o ka seke wa phela jwa ka sekokana, o ka seke bona dikokana tšela ga ba itiriši, ba binakwa ene ba binakilwe, ba binakwa bošego ene ba binakilwe. Ke mo ditlhokwane tše di lalago di ba kitimiša, ditlhokwane tše di lalago di ba binaka, di dirago gore batho ba go be dikokana, ditlhokwane tše di ba binakago, ditokološi tše di ba namelago di ba fologa tše, ke tšona di diang gore batho ba go be dikokana. Bona ge ba re ba tshwara ka mo wa baba, ga go tshwara mo wa baba, bona ba nwa dihlare tša dipetlele, di tsene ka gare ga bloodstream. Bona ga di sana le lefelo, ga go sana le accommodation, ga sana space, go batamela kgaufi le bona. Motho wa bona o nkga sehlare o ka re ke yena sepetlele. Bona ngwana ntate batamela go ntate o tla fola ka lentšu fela, batamela go ntate o tla hwetša bophelo. Bona mo re šetše go fitileng gona ngwana ntate ka lentšu fela ntle le go šomiša se sengwe, re šetše re fodišitše batho ba bantši. Le Modimo ona ke tsamayago le yena, le Modimo ona ke leng ka gare ga gago. Bona ba bangwe o kgona go šupetša le ditwetši tša bona di sa le kgole. Go teng yo mongwe a ile go a mpontšha twetši ya gagwe,
o ka re go fitile ngwaga ka morago ga ngwaga twetše ela ya nyarela go tswa mo rapelela mona ntate re tse re fetsa go mo rapelela bošegong bowe modimo a mpontšha ge twetše e tswa go yena e tswa bjalo ka ntho e ka re go moši ya ba le ge ya fola mona ntate ya ba le ge a fodile bona le yo morile ge re rapela tšatši le morile ka mo kerekeng bona ka bona a khabara ke le dule le tšhweu ya ba ile ge ya fodile ngwana ntate gobane e be a wele ka koloi be a tsamaya ka di-crashers bona a ba fodile ngwana ntate bona ke re le ga jwalo ka se kitime le yena jwalo bona ngwana ntate ke a go tlhalošetša ke re ge o ka tsamaya ka tsela e e swanetšego ge o ka tsamaya ka tsela ya modimo wa se mixe ngaka yo motshepilego le yena ge ya palelwa o kgopela modimo le yena ga ya kgopela gore badimo ba ka le modimo batho bao ga ba kopane yena o bolela seo fela ka gore ga a tsebo latlherile modimo ka godimo ga badimo ebile modimo badimo o ba latlhile modimo o latlhile badimo they are on dumping place bona modimo ga a na taba le bona batho bao gobane ba paletše ko go mothetša ba sa le mo lefaseng le ke ka moo ba sa welago ka kgorong ya gago a re tswele pele ka lengwalo lena ngwana ntate ke reta morena e antailego ke reta morena yo antailego le pelo ya ka e lala e ithuta le pelo ya ka e lala e ithuta ke dula ke tebanya le morena ke dula ke tebanya le morena o hleng gaka nka se ke ka mo šutha bona ngwana ntate go ka itshepela modimo ke a tseba gore ga go bonolo mo go wena ke a tseba gore o nyaka dilo tše di-instant o nyaka dilo tša ka pijana o nyaka dilo tše e leng gore di direga ka pelanyana tšona tše tša di-magic tše modimo ga a šomiše magic go fodiša modimo o rata pelo ya gago e mo amogele modimo o rata nnete ya go tšwa pelong ya gago modimo o rata gore o tlogele manyala o fetoge o tlogele tše dimpe tše dišoro o tsene ka gare ga tsela ya gagwe ke moo modimo a tlogo ga wena ka tumelo ya gago fela yewe e feleletšego e senago le manyala modimo o tla go fodiša e fela ka tumelo ya gago yeo sa felelago ye sa tsamago le manyala diabolose le baruti ba gagwe le dingaka tša gagwe ba tla go fodiša e fela modimo o fodiša fela yo e leng gore ge a dumetše go yena a be a sa tshwere se sengwe ka mothokwe a tlemeletše monokeno goba ka mophelong a re se sona se kokoa ka kgwile a mpoditše gore ke seke ka se tlogela re bolela ka yowe a fetšago le pelo ya gagwe a ba a lahla tše dingwe tše a bego a di dira wa lahla le bokhebereše wa lahla le botswa mme ke mo modimo a tlogo ga wena gobane modimo o ne a dileng ka gare ga ena o rile ga a hlakane le nna kua thabeng spiritually thaba yeo a nkgethetšego yona kua Vegasport ke na le dithaba tše pedi bana ba ntate tše modimo a nkgethetšego tšona ye nngwe kua Vegasport ye nngwe ka mothoko a Giyani ye nngwe ka thoko a Vegasport kua thoko ya Vegasport o nrutile dithuto tše dintšhi melao ya gagwe e mentšhi ko thabeng mme ge re tsamaya go a fela beke e latelago ka tsamaya le ela spiritual ra ba mo thabeng e itšego ka Giyani ke mo a nrutilego pholo ke mo a nrutilego tsela ye ya phodišo ya bana ba gagwe teng mowe ke be ke apere spiritual jacket se se blue re kene ka gare ga lešaka
la diphoulo tša go lekana 1 meter 500 tšeo e leng gore be di surrounda diphoulo e se go traka le phuthego ya gagwe le mohlapo wa gago o a romileng gore o tle bo o diše e le ge re be re rapela bana ba ntate jalo ke a dumela ngwana ntate gore wa tseba gore nna ke fapana jwang le dipasta tše dingwe bona ngwana ntate ka mahlo a nama go ntibeletše ke swana le wena e fela mehlolo e teng mo go nna mo ya modimo e re go fe mohlala ka o tee. It was in 2017 ka first week ya December mo ke tsamailego ke le Phalaborwa ke be ke sa le ka gare ga kereke ya ntate Modise ke be ke kereka ka Polokwane gona jwale mo ge e thomile ka dintwa tše ke travela from Phalaborwa to Polokwane every Sabata. Bona yo mongwe wa di-invigilators tšaka ke rile ge ke ba patela exam e fela sekolo sa ka be sa operator ka kua ka sekoro ka patela di-invigilator ka moka ya ba e le gore daily limit ya ka ga ya ndumelela gore ke kgone gore yo mongwe ke mo patele go fetša ka mo fa 1000 ka rena ntate wena o tla re ka osane wa hlakana le nna tsaneng ka 7 o'clock ke tla ba ke fetša ke ya Polokwane kerekeng kua mmolong wa ka kua ntle ka mola one life ke o troe 500 ya gago go fe ke be ke bolela jwalo ka go tseba gore o nna le koloi e tsamaya ka koloi ya motswadi wa gagwe o tla kgona go fitlha and ebile ba šetse ya mpoleletse gore o nyaka go rekang di-pampers jwaka ge a e na le ngwana yo monnyane jwale ka rao wa gona nama o tsogele o tlhakane le nna ke kgone o tura 500 go gofe bona ngwana ntate o tlhakane le nna mola mmolong ka nako e la tlhakane o lekwaneng ka yona bona ka ntšha tšhelete ka mofa ra fetša ra ya kua ntlwanyeng ge re bua kua ntlong re mo phasetšene a re ntate Masetse ke gopela go tšea senepe ke nyaka go šupetša dikholiki tšaka gore go le ka mogare ga dikobo tša kereke yo montle jwang bona o rile ga ntše ya senepe ka dumela fetša a nšupetša sona go rile ka Monday ka receiver call ya kua reception kua sekolong kua go nna ga sekorong go bomme goba go ausi ba šomang ko Oxy ba mpolelela gore France o tlile mo e sa le go sene ga se gale a tsamaile fela o rile ga fitlha mo go rona a re botšiša gorena gane Masetse ke eng ra bula ditsebe ra thetša ra emiša ditsebe a re no re nyaka go tseba gorena Masetse ke eng ba palela ko go mo araba ge ba paletše go mo araba tšea founa ba bontšha picture e ya ntše re go maloba ka Saturday bona a re o rile ge go e sa ga lebela picture ela a kgwetša go šetse dikobo fela tša ga Modise e be ke apere blue and white lona tšatši le a kgwetša ke tswile ka gara dikobo tšeo gomme le bona bo ausi bao ba lebeletše ba bona ke se gona ka ga dikobo tše a re le a bona motho yo ke ntate Masetse e be ya le ka moke motšere senepe ka Sabata go sa le go seng ga teng ka gara dikobo tšeo bona ke be nyaka go fa mohlala ka o tee fela dipaki di teng ka gare ga modimo ona ke leng ka gare ga yena bona ke šetse ke go kgopetše ka re tsena ka gare ga YouTube o nyake Enos Global Holiness Church o nyake Enos Global Holiness o tla re kgwetša o tsene ka gare ga Facebook o tsene ka gare ga Facebook o nyake Simon Nkosi Masetse o nyake ke account ya ka yewe then o tla kgwetša ka gare ga timeline yaka o tsene ka gare ga sekolo sa ka Strasbourg College tsena ka gare ga website o na le link mo Strasbourg Christian Affairs ke mo ke go kgotsa ditaba tšeo bona ngwana ntate le mo go gogolo o ka no gogola Enos Global Holiness Church le ka mo go Twitter o ka no tsena mme o tla re kgwetša a re tswele pele ka lengwa le ngwana ntate pelo ya ka e thabela tšona le moya wa ka o hlaletše mme mmele wa ka o robala o iketlile bona ngwana ntate go tsene ka gare ga mmušo wa modimo o fetogile o le mokgethwa o tla ipshina ka bophelo ba gago
o tla iketla ka bophelo ba gago diabolosi le mangolo ya gago ba tla go traya e fela ba tla palela ba ka se tlogele go go leka bona diabolosi o rata wena ngwana ntate modimo a le go mo go wena gore ya go ishe o wele ka kwa gagwe mohlala wa kgaususho malobanyana mo ge morena Jesu a ile go tšea ministry wa gago kwa thabeng diabolosi o mo latile kwa thabeng a mo leka-leka a mo tshepiša makumo a lefase a fetša ba a mo kwera a re na gore ngwana wa modimo wela ka mofase ka mo re bone gore ka se go ba le na a ba a mo botša gore gore ngwana wa modimo fetoša maswika e betša go ja uje bona morena Jesu a mo fa a simple answer a re motho ga a phele ka tša go ja fela le ka moya wa ntate wa phela jwale bona modimo gra diabolosi e be a hlokometše gore morwa wa modimo ngwana wa ntate morena Jesu o ile o hlakana le ntate wa gagwe mme aya a tlo go hlagotla ka yena aya a tlo go hlagotla ka yena bona lena bana ba batho bao le nwa go dwala le a di bona taba tše ke di bolelago le a ba bona batho ba go šomiša ke diabolosi le a ba bona makgarebe ba te go hlagotla ka lena kua madbaleng kua dišephing ba te go hlagotla ka lena le a e bona taba ena ke e bolelago jalo Satane a etsa jalo ga fitlha kua go morena Jesu kwa thabeng a thoma a te go hlagotla ka yena e fela a swaba gobane ga senke ya kgona go thopa pelo ya morena Jesu gore le wena ngwana ntate o sa mo swabiše ge Satane a te go hlagotla ka wena bona ke re modimo wa ka o rile ra hlakang le nna kua thabeng ya kua thoko a Pegaspoto a mpotša gore sebe sa mathomo se segolo mo pele ga gage ke bootswa bona a mpolelela gape gore le bana baka ba seke ba neela mo tafoleng ka tšhelete goba ka mpho efe kapa efe yeo ba e filego ke motlako wa bona yeo ba e filego ke boyfriend goba girlfriend gobane ba tla ba ya gogela magala a mokgwelere mo tlhogong tsa bona ke mo ka go fiwa melao teng mo thabeng mo thoko ya Pegasport mo bona ke mo modimo wa ka a go hlakana le nna teng a mphang melao bona go a fela beke a tsamaya le nna a hlakana le nna ko thabeng ya Giyane a mpha pholo a mpha tsela ye tswang le go fodiša bana ba gagwe ka teng a mpha pholo bona ke a go kopa bona tate tsena ka gare ga dithero tšaka etela dithero tšaka o tlo tsebe go gakologa bophelong ba gago ke a tseba ngwana ntate gore bophelong ba gago o tshepile ngaka bophelong ba gago o tshepile sankoma o kwa o fefoga ge o ka tsamaya o sa tshwara se sengwe ka gare ga thokwana ye o ka o fefoga ge o ka tsamaya o sa tshwara se sengwe ka gare ga thokwana ye ye o tšhetšego ka mo gare ga potla ya gago o ka o fefoga ge o ka tsamaya o sa tlema se sengwe mo nokeng o ka o fefoga ge o ka seega ngaka ya go hlabahlaba ka legare a go šišela ka mešidi enela ya petrela ya gale ya PM9 gore PM10 e le ge pelong ya gago a go kgolofeditše gore o go fa pheko bona ka gare ga bosankoma mona go na le batho bao ba thulego lesolo la go tshwara poo la go utswetša e fela ga ke nyake go hlaloša gore go na le wa nnete ka gare ga bona o seke batla ba re kerile wena o na le nnete mo gana le nnete ke re ka gare ga modimo ka legodimo mo modimo a tsamaile go le nna spirituala ya go ntsebiša ga senke ka kgwetša a recommenda sankoma goba ga senke ka bona disankoma
e fela ka lefaseng ka mona ka fase ka mona le gona ga se ke ka bona disangoma e fela ke bone mashaba-shaba a mantši mme a mpotša gore bao e leng gore ba sa tsamaye ka tsela ya gagwe dimela le nna ngwana ntate ke re bona bawe ke bona ba go misleadago bona bawe ke ba batlago mo go wena ka semoya sa diabolos ba go fa dithuto tša diabolos ba go fa gore o rapele bona badimo bao o tlogole go rapela modimo ba go aroša a re boele ka gare ga lengwalo la rena ngwana ntate yo a itshepetseng tate wa ka ke yo a tlo go kgwetša bophelo yo a itshepetse go ntate wa ka ke yo we a tlo go kgwetša bophelo ke se go tshepiša go sona ngwana ntate ka re yo a itshepetse go ntate wa ka ke yo a tlo go kgwetša bophelo a re boele ka gare ga lengwalo ngwana ntate lengwalo le re gobane moya wa ka o ka seke wa o tlogela o le kua bodula bago gobane moya wa ka o ka seke wa o tlogela o le kua bodula bago o ka seke wa lesa mokgethwa wa gago a bona le bitla o ka seke wa tlogela mokgethwa wa gago a bona le bitla ke nnete ngwana ntate moya wa gago o ke kwa bona le bitla moya wa gago o ka seke wa kgethelwa bodula bago ge nako ya gagwe e modimo a ebele go se se ya fihla e fela le ge nako ya gago modimo ya bago betse yone se se ya fihla ba loi go se ka pase ga modimo o sa latele modimo ba loi ba kgona gore ba go tšee ba go iše ka gare ga lebitla ba tšee moya wa gago ba go tsošološe ba go phediše ba go direle tše tšohle ka moka ga tšona o šomele mahala o šomele bona fela e fela ge le bana ba modimo ba tla le ba ka gare ga lebitla ka nako eo go beile go modimo gobane lefaseng mona re baeti re tlo feta ka moka ga rena ga re tšwele pele ka lengwalo la rena ngwana ntate ntsebiše mmila wa bophelo ke yona taba ena ke fetša mo e bolela ngwana ntate ke re ge o ka wela ka gare ga tsela ya nnete wa wela ka gare ga tsela ya maleba ke moo o tlo go hwetša bophelo ke moo o tlo go hwetša tšhireletšo ke moo o tlo go hwetša katlego ke moo o tlo go hwetša lerato wa robala boroko jo bontle ka lerato bona ba pšetše go ile ka rapela le bona go baka ba etela ka ba rapelela report e ke hwetšago ke ya gore ba robetše boroko jo bontle report e ke hwetšago ke ya gore ba robetše boroko jo bontle ke yona yeo polelo e go e tšwelelago mo ya gore ntsebiše mmila wa bophelo pele ga gago go tlala mathabo menate e tlang sa gago se setona menate e tlang seatleng sa gago se setona neng le neng menate e tlang seatleng sa gago se setona e neng le neng bona ngwana ntate ge o na le modimo goba modimo a le teng mo go wena o tsamaya le ena ka dinako ka moka a ke a go disappointa ka dinako ka moka o tla go fa lethabo e fela ga ke bolele ka lethabo le o tlo go lefa ke diaboloso ngwana ntate o ntlhetše gabotse ke bolela ka lethabo leo o tlo go lefa ke modimo wa lerato modimo a tlo go baballa modimo a tlo go utlwela bohloko modimo a tlo gore ge o gakanegile a kgona gore a go gakolle modimo o tlo gore go gakanegile a kgona gore a go šupe tsela modimo o tlo gore go gakolotsile a thoma a go utlwela bohloko a go aroša ka kua go gošele a go buša ka gare ka tsela ye tsamaegago tsela ye nago le bophelo tsela ye ya lerato tsela ya lethabo
itumelele ngwana ntate gore o tswe ka gare ga diabolosi, o tswe ka gare ga manyala, o tsamaye ka tsela ya ntate Yeshua Magodimong. Ge o ile wa dira jalo ngwana ntate, o tla ba o le wa letlhogonolo. Ge o ile wa dira jalo ngwana ntate, o tla ba o le wa tsebe. Ge o ile wa dira jalo ngwana ntate, o tla ba o le yowe o tlo go tsena ka kgorong ya Modimo, wa tswela pele ka bophelo jwa gago ka kgorong ya Modimo. Wa apara two-piece ye ntle ya go kgabišiwa ka ribone, wa apara kefa ye ntle ya go apešwa ka ribone. Wena ntate ba la ba ga diabolose ba sa apara kobo ka ditee, e go le batho ba apere dikobo tša go fapana mo le mo apere ya gago. Bona ngwana ntate ya na go le tsebe o tlile, bona ngwana ntate ya hlokile go tsebe o tla tswela pele le yona mmušo wa diabolose. Ke fela o nthete ngwana ntate, ke re diabolose a ke a go tlogela. Ge wena o senke wa leka go escape go tswa go yena, gobane le yena o nyaka lešhaba ka mola. Diabolose ke lenaba le legolo le ntate Yeshua Magodimong. Ka bo ke rego o seke wa mo dumelela a thupa pele ya gago. Dula o tlhaletše, dula o hlalefile ka dinako ka moka, o be yo bohlale ka dinako ka moka, o bolokege ka dinako ka moka. Re a leboga bana ba ntate, re kopela go ntate wa rena bohlale jo ba go hlompha ntate wa rena ka dinako ka moka. Re reke a ka dula a re apešitše jona, mme ra dula re hlankela yena ka dinako ka moka. Go rialo re tla ba bolokegilego dinakong tše tšohle. Go rialo bana ba ntate, re fihlile mafelelong a lengwalo la rena, re fihlile mafelelong a dithuto tša rona, mme re a dumela bana ba ntate gore sa tlo hlakana lebakeng le letlago, re sa tlo hlakana sabatha e tlang, ra kgona go tšwela pele re fahlolana, ra kgona go tšwela pele re rutana, ra kgona go tšwela pele re šupetšana. Sebakeng sena ke a le kopa ka moka ga lena, ke re a re ponyeng mahlo, re tšee mosebetsi ona re o bušetše diatleng tša yo maatla, diatleng tša mong. Gobane le mathomone re bile ge re kopa ra kopa go yena, go a swanela gore le ge re fetša re bušetše mmušo ona diatleng tsa gae. A re etseng ba le bana ba ntate, re ponyeng mahlo, re kopeng go ntate wa rona. Lebitsong la ntate morwa le moya galang, re a go kopa ntate a ga le rena o re tšhireletše, o tsamaye le rona ka dinako ka moka, o re utlwele bohloko, o re baballe, o se re balle melato, o re fe tšhireletšo, o re lwele bošego le mosegare gare ga dikotsi tša difatanaga tšeo diabolose a thulego a emišitšego mosela, a totlomiša mosela gore a me madi a bana ba batho, a tšee maphelo a bana ba batho. Jwale ntate a gore ge diabolose a batamela kgauswi le bana ba gago, mme a gakanege, a seke a ba bona ba mo timelele. Re a ikopela pele a sefahlogo sa gago ntate, re a ikopela pele ga dinao tša gago, re direle toka ka dinako ka moka. Lebitso la gago ntate morwa le moya galang, amen. Re lebogile bana ba ntate ba le kgonneng go ba gona ka gare ga pitšo ena ya ntate, la ba le rena, la itiša le rena. Sabatha ya fela yo felela ka moswana ga letšatši le hlaba, le nkwe ga botse bana ba ntate, ga ke re sabatha yo felela mosegare wa Sontaga. Sabatha e thomile maabane ka Friday ge letšatši le dikela, mme ge le ntšha nko ka moswana wa Sontaga e a felela. Re a ikopela bana ba ntate, sekologang le be ba kgethwa, diabolose a seke a tla tlatša lešaka la gagwe ka lena, mme ntate Yeshua Magodimong a šala a ena le ba sa tlatšego letsogo. Dulang ditsebe bana ba ntate, le kgone gore le tlatše kgoro ya ntate Yeshua Magodimong, gobane ga jalo ba leng ka kgorong ya ntate, bao ba utlwang bao ba le tsebe ga ba tlatše seatla se, ga ba tlatše seatla se. Jwalo dirang gore le gole, le tlale, le ate, le be ka gare ga ntate Yeshua Magodimong. Ke a itebogela bana ba ntate, amen.